Selamat pagi kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Mari kita meneruskan renungan dan pendidikan akan firman Tuhan. Bahagialah orang yang murah hati sebab mereka akan memperolehi kemurahan. Saudara-saudari kami, marilah kita sama-sama mau mengambil tindakan kemurahan hati sebab itu akan membawa sukacita yang diberkati oleh Tuhan. Mari kita datang kepada Tuhan untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami puji syukur atas karunia Tuhan membawa kami masuki ke dalam hari yang baru ini. Dalam masa yang lepas ini, 39 hari dan hari ini masuki ke hari ke-40 ini, kami memang memang mau syukur atas karunia Tuhan di mana kami menikmati kesukacitaan dan rohani. Tuhan Bapa di surga, kami meminta supaya Tuhan mengampuni dosa kami dan juga membimbing kami dalam kebenaran Tuhan. Kami berdoa supaya Tuhan berkati masa ini supaya boleh memperbaharui jiwa kami. Kami tahu kami adalah orang yang tidak sempurna, tapi dalam Kristus Yesus Tuhan boleh memperbaharui kami menjadi ciptaan baru dalam Tuhan. Kami berdoa supaya Tuhan memberkati masa ini. Oh Tuhan Bapa di surga, kami memerlukan Tuhan. Ampunlah dosa kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, tindakan kebuharahan hati membawa kegembiraan. Kita akan meneruskan menggunakan sumber dalam buku Menjadi Umat yang Sukacita dalam Kerajaan Allah yang ditulis oleh Dr. Wong Hock Kim. Kemurahan hati sebenarnya adalah kunci kebahagiaan dan kedamaian dalam hidup. Ketika kita menerima kemurahan Tuhan dan menyarukannya kepada orang lain, kita menteburkan sukacita sejati. Apabila Tuhan kasih kita, mengambil berat terhadap kita, mengambil murah hati terhadap kita, dan kita menggunakan kasih Tuhan untuk mengasihi orang, kita akan menikmati sukacita yang sejati. Apabila kita sangatlah berpusat diri, tidak mau mengambil apa-apa tindakan untuk kebaikan orang lain, kita menjadi seorang yang sangat berpusat diri. Kita anggap kita sendiri ini sangat baik, sebenarnya tidak. Apabila kasih kita rela disalurkan kepada orang lain dan orang lain memperolehi keberkatan, itu sebenarnya mereka akan lebih bahagia. Mari sama-sama kita jelajahi bagaimana tindakan kemurahan hati dapat membawa kesukacitaan, kegembiraan dalam hidup kita dan orang lain. Apabila kita lihat jiwa kita ada nilai dan makna, bukan saja untuk diri, tetapi untuk orang lain, kita berasa jiwa kita diguna oleh Tuhan. Menjadi berkat, menjadi seorang berkat untuk orang, kita sangat sukacita. Marilah kita menjadi penerima kemurahan. Orang yang memiliki hati yang murah hati adalah orang yang sangat sukacita. Sukacita ini luar daripada bendaan. Dia telah merasakan kemurahan kasih Tuhan yang menjagainya. Orang yang sangat tidak sukacita sentiasa berasa diri, tidak diambil berat oleh seseorang. Tetapi sekarang sudah kita diambil berat oleh Tuhan pencipta dan juga penyelamat kita. Kita dibebaskan dari penderitaan hidup. Mungkin kita ada kesusahan dan derita dalam pelbagai aspek dan segi. Tapi kita dipulihkan sepenuhnya. Saudara-saudari, ada kala mungkin kita terlalu banyak tekanan. Sampai satu situasi kita ada fobia. Fobia takut belajar, takut membangun dari tidur, takut untuk mengambil ujian, takut kita untuk belajar, takut untuk kita mengadakan hubungan dengan orang lain. Maksudnya ada orang yang tidak berkeberanian untuk menjadi kawan sebagai seorang kawan atau mencari jodoh. Semua ini mungkin ada satu penderitaan, ada kesukaran atau kesulitan dalam masa dahulu menyebabkan kita macam disekat, tidak dapat dibebas. Tapi karunia Tuhan itu dikurniai kepada kamu, kamu dipulih. Lalu kamu takut ujian, macam saya takut ujian pemeriksaan Yunani, tapi Tuhan pulihkan situasi. Saya ada fobia dalam menduduki ujian Tuhan, pulihkan.
Saya menerima kasih daripada Tuhan. Dan saya tahu sememangnya ada orang, dia ada fobia. Dia ada kesusahan, dia sendiri dia dapat dilepaskan. Tapi kita merasai kasih Tuhan sudah kehidupan dalam kemurahan Tuhan. Seperti yang dikatakan dalam Mazmur, sebagaimana Bapa sayang kepada anak-anaknya, demikian Tuhan sayang kepada orang yang takut akan dia. Sebab dia tahu apa yang kita buat, dia ingat bahawa kita ini tebu, kita dibuat oleh tanah ini. Kita tebu saja, tapi Tuhan masih ingat kita, kasih kita. Kalau ada seorang yang ingat kamu, kamu akan berasa sangatlah gembira. Sebab kamu diperingati. Tapi sekarang kita diperingati oleh Tuhan Bapa Allah. Kesukacitaan itu dari Tuhan. Kedua yang penuh dengan kesukacitaan adalah kerana dia tahu bahawa sepanjang hidupnya dia telah berada dalam kemurahan, kasih, jagaan, kurniaan, pemberian Tuhan. Sering dapat sokongan, dapat perhiburan, dapat jiwa yang berkehidupan dan kandungan dari Tuhan. Saudara-saudara, keperluan akan cahaya kemurahan. Tuhan mempancarkan cahaya kemurahan kepada kita yang penuh dengan penderitaan, penuh dengan kesusahan dan kesulitan. Orang yang memahami iman dalam kemurahan Tuhan atau bahawa mereka memerlukan cahaya kemurahannya dan tahu bahawa mereka memerlukan beras kasihan Tuhan agar dapat hidup sebenarnya. Sebenarnya sentiasa kita tidak dapat mengambil berat orang lain, memahami situasi perasaan orang lain. Dan kita membuat kritika sangat cepat. Sebab kita kekurangan cahaya kemurahan. Apabila kemurahan Tuhan sudah disalurkan kepada kita, kita mempunyai berkat dan daya untuk lebih memahami orang lain. Mungkin dia malas, kita boleh faham. Dan kita cuba membantu mereka, doa untuk mereka. Mungkin mereka akan pembaharui melalui kerja Roh Kudus bekerja sama dengan saudara-saudari. Marilah kita datang kepada Tuhan, meminta Tuhan supaya cahaya kemurahan dipancarkan kepada kita, supaya kita menjadi seorang yang murah hati. Seruan orang putar sering berseru, Tuhan, kasihanilah aku. Aku mereka berseru kepada Yesus dan berkata, anak Daud, kasihanilah. Marilah kita sendiri juga sentiasa menyeru kepada Tuhan, kasihanilah. Mungkin kamu ada penderitaan, kesukaran, kesekatan yang berbeza. Tapi dalam Tuhan Yesus, Tuhan boleh mempengaruhi jiwa kita. Sebenarnya orang yang tidak memiliki kemurahan hati Tuhan adalah mereka yang hidup di bawah kemarahan Tuhan. Seperti yang dikatakan dalam Yakobus 2 ayat 13. Kerana penghakiman yang tidak berberas kasihan akan datang ke atas orang yang tidak menunjukkan beras kasihan. Beras kasihan mengatasi penghakim. Saudara-saudara, apabila kamu rela maafkan seseorang, sebenarnya kamu sudah lebih dari orang yang hakim. Dunia ini bukan saja memerlukan orang yang pandai kritik, tahu dengan tajam, fikiran tajam, boleh membuat analisis sangat baik, tapi lebih-lebih lagi kita memerlukan orang yang memahami, menganalisis situasi dan tahu kelemahan orang lain dan kekurangan orang lain dan ada satu hati yang beras kasihan. Bagaimana saya boleh membantu dia dengan kebenaran dan karunia Tuhan. Bukan biarlah secara bebas saja ataupun kasih dia tanpa ada pantasan, tanpa ada kebenaran secara suka saja. Tetapi kita ada khidmat dari Tuhan untuk membantu mereka. Kita perlu kritik, tapi lebih-lebih lagi kita perlu menunjukkan sifat kegembaraan. Lebih daripada sifat Nabi yang sentiasa mengkritik. Ya betul kritik, tapi ada kala yang lebih memerlukan beras kasihan dan itu akan lebih menyentuh hati orang. Saudara-saudari, kebenaran itu memang ada tempatnya. Menjadi saluran kemurahan Tuhan. Orang yang telah menerima kemurahan Tuhan juga menjadi saluran kemurahan Tuhan. Kalau kamu pernah percaya Kristus dan menerima Kristus sebagai juru selamat kamu, kamu ada kehidupan yang pasti, di mana kita akan sudah dibeli kehidupan yang abadi. Dan kita juga mau orang lain juga bersama kita menikmati keselamatan Tuhan yang tidak terbatas. Mereka seperti Yesus Kristus yang menunjukkan belas kasihan
kepada orang yang lemah lembut, miskin, yang tertindas dan yang lemah, sehingga mereka juga dapat memahami, mengalami kemurahan. Kehidupan orang yang lemah sering mendapat sokongan seperti yang dikatakan dalam Amsal. Orang yang murah hati berbuat baik kepada diri sendiri, tetapi orang yang tajam, yang kejam mengisap. Saudara, marilah kita rela untuk membuat baik untuk orang lain. Saudara-saudari, marilah kita menjadi seorang yang baik hati. Mencontohi Kristus Yesus, kegembiraan dan kesucian cita kita dan rohani akan ditingkatkan. Orang yang murah hati dalam kerajaan surga. Sebagai seorang yang dalam kerajaan surga, salah satu tanda pemberitaan ialah murah hati. Barang siapa mendorak orang miskin, dia juga menghina pencipta. Tetapi siapa yang beras kasihan kepada orang miskin, dia menghormati. Yesus sentiasa menunjukkan kemurahan hati kepada orang lain sehingga dia sendiri tidak merasa hina tetapi mendapat penghormatan. Orang murah hati akan dapat tempat yang mulia di kerajaan surga kerana mereka mencerminkan sifat Tuhan yang penuh beras kasihan. Jadi apabila kamu penuh dengan beras kasihan, orang boleh lihat kamu ada sifat Tuhan. Kamu pengikut Yesus yang sejati. Yesus menggunakan perumpamaan tentang hamba yang tidak mengampuni untuk menjelaskan bahawa mengampuni adalah tugas yang sangat penting sebab kita sudah diampuni oleh Tuhan satu-satunya juru selamat dan pencipta. Dia berkata, jika kamu tidak mengampuni saudaramu dari hati, Bapaku yang di surga juga tidak akan mengampuni kamu. Jadi kemurahan ada baik untuk memaafkan sebab kita akan memperolehi pengampunan yang lebih besar daripada Tuhan di surga. Yesus juga mengajar dalam doa Bapa kami, jika kamu mengampuni orang lain kesalahan mereka, Bapamu di surga juga akan mengampuni kamu. Tetapi jika kamu tidak mengampuni orang lain, Bapamu yang di surga juga tidak akan mengampuni kamu. Saudara-saudari, bukan syarat tapi refleksi. Ini dimaksudkan bahawa pengampunan Tuhan adalah bersyarat, tetapi menunjukkan bahawa dalam kehidupan Kristi. Maksudnya itu bukan kata Tuhan maukah kita memang bersyarat kondisi iaitu seorang yang jujur kepada Tuhan. Tetapi di sini apabila kata tidak bersyarat, maksudnya Tuhan bukan kata kamu ampun orang, kamu memang sangat layak untuk menerima. Macam kelayakan, melayakkan diri. Bukan. Tapi dia kata sebenarnya semua layak itu dari Tuhan saja. Tetapi kondisi apabila kita menerima pengampunan Tuhan, kita juga sentiasa akan ampuni orang lain. Itu menunjukkan kamu orang yang iman. Mereka yang telah menerima pengampunan Tuhan juga harus bersedia mengampuni orang lain. Ini cara hidup dalam kerajaan surga. Sebagaimana Tuhan telah mengampuni mereka. Mereka mentolak untuk mengampuni orang lain akan mendapat hati mereka sangat keras. Penuh dengan beban kebencian dan kepahitan dan tidak mampu menikmati kebahagiaan dan kebebasan sejati yang diberikan oleh Tuhan kepada mereka yang murah hati. Orang yang murah hati akan selalu siap memberikan peluang kedua, ketiga, keempat kepada orang tanpa menyimpan dendam, tetapi dengan hati yang bebas, ringan, dan gembira. Kepastian penghakiman yang akan datang. Kerana mereka yang perolehi beras kasihan ini juga bermaksud mendapat beras kasihan Tuhan pada hari penghakim. Mereka yang hidup dalam kemurahan hati dan tindakan adalah saluran kemurahan hati Tuhan. Hati mereka dipenuhi dengan keyakinan akan pengampunan Tuhan. Dan mereka tidak takut menghadapi penghakiman yang akan datang. Datanglah hai kamu yang diberkati oleh Bapa. Terimalah kerajaan yang telah disediakan untuk sejak dunia dijadikan. Tetapi orang-orang yang jahat akan mendengar, pergilah daripadaku, hai kamu yang terkutuk, ke dalam api yang kekal yang telah disediakan untuk iblis dan malaikat-malaikat. Di mana undangan kerajaan Tuhan sejak dunia dijadikan adalah untuk kita diberkati oleh Bapa. Untuk diperingati, marilah kita menjadi seorang yang penuh dengan beras kasihan sebab kita memerlukan beras kasihan dahulu daripada Tuhan. Kalau tiada pengampunan daripada Tuhan Yesus, manakah boleh kita pergi ke kerajaan surga?
dan hanya satu tempat yang kita boleh pergi, yaitu binasa. Saudara-saudari, marilah janganlah kita menjadi orang yang tidak ada belas kasih. Saudara-saudara mendapatkan kemurahan orang lain. Berbahagialah orang murah hati kerana mereka akan peroleh kemurahan. Tuhan akan memastikan bahawa mereka yang menunjukkan kemurahan hati di dunia ini, yang melaksanakan tindakan kemurahan hati, juga akan menerima kemurahan daripada orang lain. Yesus bekerja apa yang kamu kehendaki supaya orang lain berbuat kepadamu, berbuatlah juga demikian kepada mereka. Ini adalah hukum emas yang terkenal. Manusia yang memiliki hati yang murah hati akan diperlakukan dengan kemurahan hati yang sama oleh orang yang lain. Marilah kita mencontohi Tuhan. Tuhan dipenuhi dengan kemurahan hati dan Tuhan kita adalah Tuhan yang murah hati. Marilah kita hidup dengan murah hati. Bagaimana kita harus menjalankan kehidupan sehari-hari yang menunjukkan kemurahan hati Tuhan, yaitu kita ikut perintah Yesus. Jadilah murah hati sama seperti Bapamu murah. Kita harus melatih diri untuk melakukan bersikap murah hati dalam setiap interaksi kita dengan orang lain. Mencerminkan sifat Tuhan yang penuh dengan belas kasih. Adakah orang yang melukai kamu secara sengaja ataupun tidak sengaja, maka kita murah hati ampunkan mereka. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, jangan lupa kebaikan Tuhan. Kita orang manusia senang lupa. Jangan lupa kebaikan manusia dan juga Tuhan. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, semua yang ada di dalamku. Pujilah namanya yang kudus. Pujilah Tuhan, hai jiwaku, dan jangan lupakan segala kebaikannya. Dia yang mengampuni segala dosamu dan menyembuhkan segala penyakit. Yang menebus hidup dari lubang maut dan memangkongtai kamu dengan kasih setia dan rahmat. Yang memuaskan keinginanmu dengan segala yang baik, semasa mudanya dipembaharui seperti burung lajawai. Marilah kita puji, kita terima pengampunan dan penyembuhan kita dipembaharui. Pengalaman nafsu Paulus pasal dahulu, aku dahulu seorang penghujat, penganiaya dan orang yang kasar, namun aku telah dikasihani kerana aku melakukan dalam ketidaktahuan dan ketidakpercayaan. Kita tahu sebelum Paulus menjadi seorang pengikut Yesus, dia membunuh, dia dapat surat kebenaran untuk membunuh banyak Kristen. Dan orang memang takut akan dia, tetapi Tuhan Yesus datang kepada dia. Terang pancar dia. Cahaya matahari pancar. Cahaya dari Tuhan pancar. Mata pun menjadi buta, dan tetapi jiwa dia dibuka. Kasih karunia Tuhan telah kita melimpah bersama dengan iman dan kasih dan Kristus Yesus. Tetapi kasih Tuhan yang membuat dia menjadi seorang perikut dan juga rasul Yesus. Inilah perkataan yang dapat dipercaya dan patut diterima sepenuhnya. Yesus Kristus datang ke dunia untuk menyelamatkan orang dosa. Dan di antara akulah yang paling berdosa. Ini rasul yang mengakui diri sendiri. Jadi lebih penting adalah kita hidup. Bukan saya menerima kasih, tetapi mengasihi orang yang memerlukan. Mengasihi orang lain dengan kemurahan hati. Oleh itu, sebagai orang pilihan Tuhan yang dikuduskan dan dikasihinya, kenakanlah beras kasihan, kemurahan, kemerendahan hati, dan kelembutan dan kesabaran. Sabarlah kamu seorang terhadap orang lain dan saling mengampuni. Jika seorang mentaruh dendam terhadap orang lain, adalah kamu juga mengampuni orang sebagaimana Tuhan telah ampuni. Kemurahan hati adalah sifat yang harus dimiliki oleh umat Allah. Kerana ini adalah sifat Tuhan sendiri. Tidakkan kemurahan hati menunjuk kepada dunia. Hati Tuhan yang penuh dengan belas kasihan. Melayani yang lemah. Kamu tidak berhak kepada berkata demikian, kata mereka. Kerana Tuhan juga berbicara tentang kemurahan hati dan berkata, aku datang untuk melayani mereka yang lemah iman. Tidak ada satu pun yang dilakukan oleh mereka yang murah hati yang akan hilang. Meskipun mereka memberikan segaras air sejuk kepada seorang yang lemah iman dengan nama seorang murid. Kemurahan hati ini juga pasti akan menerima ganjaran. Jadi kita janganlah pandang orang yang kacak, yang cantik, yang bersih, yang dikenangi ataupun disukai orang ramai. Tapi kita perlu kasih sayang untuk orang yang mungkin lebih kotor,
lebih tidak sedap, lebih tidak cantik, tidak kacak, tapi mereka manusia. Dan Tuhan ingin kita kasihi mereka. Jadi saudara-saudara menjaga kesucian hati dan contoh pengampunan. Kita tidak dapat menutup hati kita dan melihat penderitaan orang lain dan tidak peduli dengan keperluan mereka. Kita harus menjaga hati kita tetap lembut supaya dia tidak dikeraskan. Dan penuh dengan belas kasihan kalau tidak dia menjadi orang yang sangat berpusat. Ini menjadi saluran kemurahan Tuhan di dunia ini. Berbahagi penderitaan dengan mereka yang memerlukan dan memberi bantuan. Ketika kita merasa sendiri berasa penderitaan mereka, kita harus menangis bersama mereka, membantu dengan mereka, mentanggung beban untuk mereka. Dengan melakukan ini, kita menjadi teman dalam perjalanan hidup mereka, sama-sama mentanggung beban mereka dan tidak membiarkan mereka tenggelam dan keputusasaan. Selama pandemik COVID-19, ketika kita sedang melihat menghadapi masa-masa yang sulit, ribuan orang kehilangan pekerjaan. Amerika mencatat lebih daripada 30,000 kematian akibat COVID-19 setiap hari. Berapa banyak keluarga yang hancur dan kehilangan orang yang mereka kasih. Bagaimana perasaan kita ketika kita mendengar orang lain tidak mematuhi aturan-aturan keselamatan dan kemudian menyebarkan penyebaran virus yang menyebarkan kematian, bagaimana kita harus menghadapi dengan kemurahan hati. Saudara-saudari, inilah situasi di mana masa dahulu. Tapi pada masa hal ini, sudah post-COVID, kita juga perlu menjagai kebaikan orang lain. Kalau kita ada sakit, kita perlu menggunakan mask dan ambil tindakan yang seperlunya, yang perlu. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami meminta Tuhan mengampuni dosa kami yang kurang belas kasihan, dan tapi pada hari ini kami berazam untuk membuat sesuatu yang berbeza. Demi kurang Tuhan, kasihi orang dengan kemurahan. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semua Tuhan memberkati semua orang dan keluarga kami. Kita jumpa lagi.